young men lived. ผู้ที่มีอายุแล้วก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพ And you have to realize that Eli was 98 years old. และให้รู้ว่าในตอนนี้เอลีอายุ98 And so we go on แล้วเราดูต่อไป and we find out that in verse 1 of chapter 3, เราจะเห็นว่าในข้อหนึ่งในบทที่3 now the boy Samuel was ministering to the Lord before Eli, and the word from the Lord was rare in those days. Visions were infrequent. เด็กน้อยซามูเอลปฏิบัติรับใช้ต่อ In other words, God wasn't speaking to him. ภายใต้การดูแลของเอลีในสมัยนานๆครั้ง And you can look at หรือพระดำรัสขององค์พระ what เจ้า we just went through and talked about and see that Eli was not really seeking God, so why should God speak? พระเจ้าตัดโดยตรงกับซามูเอลเลย If you want to hear God, you have to seek God. เอลีไม่แสวงหาพระเจ้าพระเจ้าถึงไม่ตัดกับเขา God is not just going to tap you on the shoulder and say, "Hello, I want to talk to you today." สรุปอยากจะได้ฟังรับฟังผู้สื่อเสียงพระเจ้าเราต้องแสวงหาพระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าจะมาแตะไหล่ก็บอกว่าอยากจะคุยด้วยไม่ใช่อย่างนั้น You have to seek God ท่านจะต้องแสวงหาพระ to เจ้า hear God. ที่จะรับความผู้สื่อเสียงของพระองค์ So it went on from here. They had a battle. แล้วตอนนี้ต่อไปแล้วเขาก็ And they fought with the Philistines. สงครามของคน And they lost. แล้วเขาก็แพ้ So they went back to their homes and decided, well, we'll take the power of God with us this time. So they took the Ark of the Covenant. แล้วเขาก็กลับมา And went out to fight the Philistines again. แล้วก็นำหีบที่พระเจ้าประทับอยู่นั้นออกไปเพื่อจะไปต่อสู้ And they lost. แล้วก็พ่ายแพ้อีก And the Ark of the Covenant was captured by the Philistines. แล้วพวกฟิลิปปินส์ก็เลยได้ยึดหีบนั้นไว้ And what I want you to see และสิ่งที่ข้าพเจ้าอยากให้ท่าน is down inในข้อ verse 13. I'm sorry, verse 11. ข้อที่11 Verse 11. The Lord said to Samuel, "Behold, I am about to do a thing in Israel, at which both ears of everyone who hears it will tingle. And that day I will carry out against Eli all that I have spoken concerning his house from beginning to end. For I have told him that I am about to judge his house forever for the iniquity which he knew, because his sons brought a curse on themselves, and he did not rebuke them. Therefore I have sworn to the house of Eli that the iniquity of Eli's house shall not be atoned for by sacrifice or by offering forever." องค์พระเจ้าตรัสกับซามูเอลว่าดูเถิดเราจะกระทำบางสิ่งในอิสราเอลซึ่งทำให้ทุกคนที่ได้ยินถึงกับขนลุกพองในเวลานั้นเราจะกระทำทุกอย่างแก่เอลีตามที่เราได้ลั่นวาจาไว้เกี่ยวกับครอบครัวของเขาตั้งแต่จนถึงที่สุดเพราะเราบอกเขาแล้วว่าเราจะพิพากษาลงโทษครอบครัวของเขาตลอดไปเพราะบาปที่เขารู้อยู่แล้วว่าลูกของเขาดูหมิ่นเราและเขาไม่ได้ห้ามปรามดังฉะนั้นเราได้ปฏิญาณต่อพงศ์พันธุ์ของเอลีว่าความผิดของพงศ์พันธุ์ของเอลีจะไม่ได้รับการลบล้างด้วยเครื่องบูชาและเครื่องถวายเลย And so we understand ดังนั้นเราเข้าใจ that what the sin that they were committing was despising the sacrifice of God. ความบาปที่เขาได้ทำคือเขาได้ดูหมิ่นเหยียดหยามเครื่องบูชาของพระเจ้า And all the men and women throughout history แล้วทั้งผู้ชาย that were born in the house of Eli, following Eli's line, ที่ได้เกิดมาในพงศ์พัน the ธุ์ iniquity of Eli's house shall not be atoned for by sacrifice or offering forever. ที่ความผิดของพงศ์พันธุ์ของเอลีชนชาติของเอลีจะไม่ได้รับการลบล้างด้วยเครื่องบูชา We have to be very ดัง careful นั้นเราจะต้องระมัดระวัง with how we handle the sacrifices of God. ในการที่เราดูแล The sacrifices that we make today are God's praise. สิ่งที่เราถวายพระเจ้าในตอนนี้คือหนึ่ง Some people don't praise God the way you praise God. บางคนอื่นเนี่ยจะไม่สรรเสริญพระเจ้าอย่างที่ท่าน That's not for you to judge. แต่นั้นไม่ใช่ในหน้าที่ของท่านที่จะตัดสิน Some people can't give much money. บางคนไม่สามารถ That's not for you to judge. ได้มาก Some people can only give the time that they have because they have nothing else. ที่บางคนก็แค่จะให้พระเจ้าแค่เวลาเท่านั้นเพราะ
That's wonderful before God. นี่เป็นสิ่งที่ดีทั้งหมด You cannot ต่อหน้า judge it. พระเจ้าท่านไม่สามารถจะตัดสิน We have sacrifice in prayer. We have sacrifice in giving of time. We have sacrifice in praise. We have sacrifice in the money that we give to the house of เว God. ลาหรือเงินที่เราให้กับพระเจ้า We cannot despise เราไม่สามารถที่จะดูหมิ่น what is given to God. ในสิ่งที่ It is something that is very precious to God เป็น that สิ่ง people ที่มีค่ามาก give สำหรับพระเจ้า to Him ที่ and give คน back ของ to พระอง Him. ค์นั้นถวายคืนให้กับพระเจ้า God has ordained พระเจ้านั้นได้แต่งตั้ง that we give 10% of what we have. ที่เราจะต้องให้ 10% ที่เราได้รับมา It's not 10% of our money, ไม่ใช่ 10% สำหรับเงิน but ข you อง have เรา time. แต่ท่านก็มีเวลา You have the ability to come and do things for ท่าน the มี Lord. ความสามารถที่จะ You have the ability to go visit ทำงานกับพระเจ้า You have the ability to teach. ท่านมีความสามารถใน You การ have the สอน ability to take somebody under your arm, so to speak, and be a mentor to them. ที่จะเป็นพี่เลี้ยงใครบางคน In time. ที่จะใช้ Those are sacrifices for นั่น God. คือการ Those are ถวาย ministering พระบูชากับ to พ the ระเจ้า church. ในการรับใช้ในคริสตจักร Don't despise anything that anybody does. อย่าดูหมิ่นในสิ่ง For the ที่ Lord. คนอื่นทำเพื่อพระเจ้า All that you say and do, สิ่ง do. ที่ท่านพูด As ว่า unto ท the Lord. ำทำ Is that not what it ถวาย teaches? เกียรติต่อพระเจ้านี่เป็นสิ่งที่ Don't despise the sacrifices of God. เครื่องบูชาที่มา Or you may find yourself หรือว่าท่าน in จะ the position of Eli's house ในเหมือนกับในพงศ์พันธุ์ No atonement forever. ที่จะไม่มี It's การ a very serious, serious thing. เป็นสิ่งที่ We need to be careful of it. เราจะต้องระมัดระวัง And that's what I wanted to say and bring across to you today. That you need to be serious, you need to be careful, you need to understand the sacrifice of God. What you're giving and what other people are giving ถึงพระเจ้า are precious to the Lord ที่ถวายให้กับพระเจ้า and not to ไม่ be ได้สิ่งที่ despised. Thank you. คนอื่นถวายกับพระเจ้าที่ท่านจะไม่ได้